Muriyo muriyo abanyankore bagyenzi bangye, abanyankore bagyenzi bangye abahangaririire Nkore, abahangaririire za Tooro na Bunyoro na Buganda, abahangaririire omu Eastern nana omu Northern. Nabakiira mwije tuteerane tuhanuure tuhaburane tugarure Nkore busya. Nimbatsiima abakiine obunyankore n'obu muri okwo omu mahanga gatari gaanyu, nimbasiima ahabw'okukora n'amaani. Nimbasiima abanyankore ahabw'okushanga ngu nimukunda agandi amahanga. Nikyo barikugira ngu omuri Acholi hariyo omurimo okashanga omunyankore naayejumbiramu naaza kukora. Mwagumira aho Nkore yaitu neija kutunguuka. Mwagumira aho Nkore yaitu neija kugyenda omu maisho ahakuba timurikushoroora torikugira oti nyowe ninza kukorera Nkore honka apaana. Ku orikuza Kitugumu waakora omwana naashoma Nkore nainga shi n'obu orikuba oine amaka Kitugumu waaba ori okwe nooba nooteeka eitafaari ahari Nkore. Eby'okuba nookora byona nooba noobikora omu bunyankore nibagira reeba omunyankore akozire eki. Nooba nooba oriyo nooyombeka Nkore. N'obu orikuba ori omuri London orikuhabura omwana waawe okamugira oti itwe abanyankore titukora eki, nooba nooba ori ambaasada wa Nkore omuri London. Mwebare kukora n'amaani abanyankore, mwebare kukunda amahanga agandi, kumanya ngu Nkore tekubaho etaine etaine Bacholi, Nkore tekubaho etaine Basoga, etaine Barango nainga Abakaramoja. Mwebare kukunda abandi. Niwe ogwe kwonka na twakunzire abandi, na twakozire hoona twine kuguma n'emicwe y'obunyankore. Titwine kureeta endiijo emicwe tukagiteeka Nkore. Omunyankore tajwara mini. Waaza ahantu okashanga nibajwara mini ori omunyankore tsigayo za mini otazireeta Nkore. Omunyankorekazi ajwara emyenda ye ehika ahansi y'ensiiso y'amaju kandi ku ajwara ayeteekaho omunagiro gwe. Niwe ogwo omunyankorekazi ayetwekyerera aha mutwe nobu aba ateekire tayenda eishokye rye rize omu byokurya ebi arikuza kuheereza iba n'abaana be n'abantu be abatwire omu ka ye. Niwe ogwo omunyankorekazi. Omunyankorekazi tagambisibwa. Omunyankorekazi ku aza kugamba ebigambo bye abanza yaabicencura. Abanza yaabicencura reero bamanya ngu ogwo n'omunyankorekazi n'omunyankorekazi w'obuvunaanizibwa. Ku aba naagyendagyenda nk'omunyankorekazi w'ekitiinisa. Omunyankorekazi ahaburwa. Ku bamugira ngu eki tikikorwa kireka. Omunyankorekazi tatwara ishezaara omu kooti, tatwara baramu n'abaramukazi omu kooti. Omunyankorekazi takikora. Omunyankorekazi akunda Ruhanga. Ekimuremeerera kyona ekimushobera akigambira abeebembezi b'ekanisa, akigambira abaramu, akigambira baishezaara bakishoboorora nk'eka nk'ekanisa nk'ab'eishe-emwe. Niwe ogwo omunyankorekazi murungi. Abakirikutwaza batyo nimwebare Mukama abaheereze omugisha. Niwe ogwo omunyankorekazi. Omunyankorekazi tagyenda tagyenda naajweka eka ye busha. Apaana. Omunyankorekazi ku aba naatsyaha abeereere be, ayoreka ku ari omunyankorekazi kandi n'abeereere be baine kutwaza nk'abanyankore oku barikutwaza. Abakirikutwaza mutyo abanyankorekazi nimwebare. Omunyankorekazi tayetunda muroogi, tarya bwemi. Hapana. N'oha ogwo omunyankorekazi? Mwije tuteerame banyankore imwe mwena ahi muri omu nshonda ez'ensi egi tuhaburane tugaaniire. Ku oraabe noonyenda nshanga aha mikutu endiijo ei mushangaho ebindi nka za YouTube zayo zayo oronde okuhaburwa oku. Zayo waanonda obutabo bw'abanyankore n'ebyafaayo bya Nkore. Iwe fa okunteereraho akasimu ahu ori hoona nkutsindikire ebyafaayo bya Nkore tuhaburane tugaaniire. Mwena ahi muri abanyankore muri banywani bangye mutukundane. Manya iwe waakunda omunyankore mugyenzi waawe naryo n'eitafaari. Niinyenda kusiima bagyenzi baitu abari za London, bagyenzi baitu abari za America, bagyenzi baitu nangwa abari za Buharabu n'ahandi mwena. Ku orikushangayo Omukaramoja omanya ngu waashangayo mwine sho, waashangayo mwine nyoko, mubagye ogire oti ogu n'owaitu. Niinyenda kubasiima ahakuba naanye ntambwireho ekyo naanye nkyerebiireho n'amaisho gangye. Hariho ei naagiire nkashangayo omucapadora akaba mwine tata akaba mwine maawe akankunda tarandeebire nk'omunyankore naanye naamukunda. Ahu ari Mukama amuheereze omugisha. Nikwo tushemereire kuba nitutwaza tutyo nk'abanyankore, nikwo tushemereire kuba nitutwaza tutyo nk'abanya-Uganda. Kwonka obundi nyowe nikintangaaza omunyankore ku arikuza nka zaara ngu yaashangayo omunyankore mugyenzi we obundi niwe arikumurondera pooriisi emukwate, niwe arikumurondera abashuma bakamwiba. Abanyankore titushemereire kutwaza tutyo, nikishwazana nyaburamu turokokye tugaruke butsya Nkore. Waaba nootwaza otyo nooba noojweka busha Nkore, nooba otaine kishushani ky'obunyankore, nooba ori agenti wa sitaane. Waaba nooyenda kwemanya ngu ori omunyankore ori omunyankore toshemereire kurya n'omunya-Uganda mugyenzi waawe, nooba ori omuzigu w'abanyankore. Nooba otarikukunda Nkore, nooba otarikukunda Uganda nangwa nooba otarikukunda na East Africa na Africa ahakuba nooba oriyo nootimbira Nkore ekiina kya fuuti 500. Nkore tukunde agandi amahanga, Nkore tukunde Buganda, Nkore tukunde Abasoga, Nkore tukunde Abakaramoja, tukunde Abacholi, tukunde Abarango, tukunde Abanyoro n'Abatooro. Nkore tugarukye naitwe tukundane twenka na twenka, tusyahwe, tugume n'emicwe yaitu y'abanyankore. Nkore ehangaare, Nkore tuhurikirize abeebembezi baitu, tuhurikirize abazaire baitu. Nibagira ngu tiina sho na nyoko obone kumara ebiro bingi omu nsi imwe banyankore mwe. Tukiriyo nitureeberera abazaire baitu abaahweire amaani, tukiriyo nituhurikiriza abazaire baitu ebi barikutuhabura, tukiriyo nituhurikiriza aba LC1 ebi barikutugambira. Nainga noomureeba ahakuba oine sente, noomureeba LC1 taine sente noomureeba nk'omworo. Ku arikukweta aha burungi bwansi, embu y'okureeta y'okugira oti aka akaguudo ka tukatemu gureeda, abantu bangye b'ekyaro nabo bakumanyiraho bamanye ngu okashobora kuza kukora, noogira oti aka akashaija nikagamba ki? LC1 tokumbaramu magyezi. Tiina sho na nyoko obone kumara ebiro bingi omu nsi. Heereza ekitiinisa aba LC1, heereza ekitiinisa ekanisa, heereza ekitiinisa omuzigiti, heereza ekitiinisa ekereziya. Waaba ori omunyankore murungi, tiina Ruhanga. Heereza ekitiinisa Ruhanga waaba ori omunyankore murungi. Nimumpurira abanyankore ahi muri? Abarikumpurira Mukama abaheereze omugisha. Gyezaho ogabane ebigambo byangye ebi na mugyenzi waawe. Birimu okuhaburwa, birimu obuntu, birimu obwaruhanga. Nawe amanye omunyankore oku ashemereire kuba naatwazibwa. Ashemereire omunyankore amanye omunyankore oku ashemereire kuba naatwaza. Naatwarizibwa ata? Ku nari niinyenda kutwarizibwa gye nk'omunyankore, ku nari niinyenda kutwarizibwa gye Ahabw'enki ntakutwaza gye Omuganda? Ahabw'enki ntakutwaza gye Omutsoga, ntakutwaza gye Omukaramoja, ntakutwaza gye Omunya-Uganda mugyenzi wangye? Omunyankore ahu ori, tagura abakazi muzaara ogi. Omunyankorekazi tayetunda. Niinyongyera kukigarukamu. Ka tumanye emyoga ya Nkore. Emyoga ya Nkore ebyo tukigikora ebayo tuteerama. Mwije tuteerame. Teerama n'eka yaawe ahabura abeereere baawe bagambire oti itwe Abanyankore titukora eki. Waaba nookora ekyo nooba nooteeka eitafaari ahari Nkore ya nyenkyakare. Omunyankore ku aza kugamba tagamba eizibu atyo. Ebigambo bye abanza yaabishungura. Abishungura ekigambo aba naamanya ati niinyija kugamba eki, ningamba eki, ningamba eki. Omunyankore aheereza amaani abeebembezi be. Purezidenti tarikwemerera hariya akagamba iwe okareeba ngu tiyagamba, okagamba ebindi okabihindura. Hapana! Nootakuheereza mwebembezi amaani. Yaagira ati hariho oburwaire bwa siriimu nibwita mutwaze muti na muti. Ahakuba tinkuteekateeka ngu hariho omwebembezi orikwenda abantu be bafe bahweho. Hapana! Reka tuhurire purezidenti waitu, tuhurire abakuru b'emigongo ebi barikugamba. Tureke kubiteekamu eishomi ringi. Tugarukye Abanyankore, tugarukye tweteere omu kifuba Abanyankore bagyenzi bangye. N'ebyo Mukama abampeere omugisha abakirikuhurira, abakiine obunyankore, abakirikukunda abantu abandi abatari ab'amahanga gaabo. Mukama abahe omugisha.